semuanya. Apa kabar? Luar biasa, Bu. Oke, sehat semua ya. Oke, kita masuk ke materi yang baru untuk muatan pelajaran IPA. Tema 3, subtema 1 dengan topik bentuk dan fungsi bagian tubuh hewan dan tumbuhan part 1. Nanti artinya bagian 1. Masih ada lagi bagian yang lain. Nah, di part 1 ini kita akan khusus belajar tentang struktur tumbuhan. Baik, sebelum kita lanjut, ambil buku catatanmu. Nanti kamu catat hal-hal yang penting. Kalau percakapan ibu seperti ini nggak usah dicatat, tapi poin-poin penting itu yang kamu catat, yang rapi, yang bagus. Kalau ada gambar, kamu boleh gambar. Tidak harus cantik sekali, tapi lebih bagus karya sendiri. Tapi kalau kamu juga punya foto-fotonya atau kamu punya bisa print gambarnya, silakan. Mari buat catatanmu jadi catatan yang terbaik, terlengkap, terapi, terindah. Supaya apa? Supaya nanti kamu bisa enak bacanya sebelum ujian. Nanti buku catatannya bisa kamu pakai untuk tingkatan selanjutnya, kelas 5, kelas 6, dan seterusnya. Kalau catatannya lengkap, enak loh bacanya. Baik, kita akan lanjut. Sudah siap ya bukunya semuanya? Pensilnya juga kalau boleh, untuk saat kamu menggambar-gambar. Baik, kita masuk ke bentuk, fungsi, dan bagian tumbuhan. Ayo, ini tuh gambar tumbuhan secara umum ya. Mari kita sebutin ya bagian-bagiannya yuk. Ini bagian apa? Bagus, ada yang jawab itu bagian daun. Bagus sekali ya. Nih, batang. Bagus, ini coba lihat. Akar, Bu. Iya, bagus nih akar. Lanjut, ini bagian apa? Bunga. Bagus. Nah, ini bagian apa? Buah ya. Walaupun ini secara umum, walaupun tidak semua tumbuhan punya itu semua, misalnya kayak buah, ada yang nggak berbuah kan, atau ada yang nggak berbunga gitu ya. Baik, kita mulai satu-satu, kita akan kupas satu-satu. Kita mulai dari daun. Nah, daun adalah bagian tumbuhan yang berbentuk lembaran ya. Pada umumnya daun berwarna hijau, walaupun ada juga yang warna merah ya, atau warna lainnya. Nah, kenapa dia berwarna hijau? Karena dia punya zat hijau daun yang disebut dengan klorofil. Oke, klorofil. Jadi kalau ditanya apa itu zat hijau daun, itu klorofil. Atau apa itu klorofil? Yaitu zat hijau. Terus pada daun terdapat mulut daun ya, maksudnya ya, bukan mulut daun yang disebut dengan stomata. Stomata ini untuk apa ya? Stomata ini untuk bernafas, untuk melakukan penguapan ya kan. Jadi mulut daun, bukan mulut ya, dikatakan daun ya. Mulut daun itu disebut dengan stomata. Kalau ada soal apa itu stomata, ya, mulut daun. Atau mulut daun disebut juga dengan apa? Stomata. Oke, kamu bisa jelasin nanti itu. Oke, next. Apalagi yang di daun? Fungsi daun. Fungsi daun itu apa ya? Sebagai tempat fotosintesis. Apa itu fotosintesis, Bu? Ya kan Ibu jelasin. Oke. Dan sebagai tempat penguapan. Ya, itu tadi penguapan tadi terjadi di mulut daun atau stomata. Lalu tempat pernafasan terjadi di mana tadi? Iya, stomata juga. Oke, next. Nah, ini tadi fotosintesis. Apa itu fotosintesis? Fotosintesis adalah proses pembuatan makanan pada tumbuhan. Nah, tumbuhan ini sering disebut sebagai produsen. Produsen adalah penghasil. Kenapa? Makhluk hidup yang mampu menghasilkan makanannya sendiri itu adalah tumbuhan. Nah, manusia bisa buat makanan, tapi dia adalah hasil olahan dari tumbuhan, hasil olahan dari hewan. Tapi kalau si tumbuhan, dia bisa buat makanan sendiri loh. Nah, makanya itu daun itu bagian daun itu disebut dengan dapurnya tumbuhan. Dapurnya tumbuhan apa? Daun. Kenapa? Karena di situ terjadi proses pembuatan
makanan atau terjadi juga proses memasak pada tumbuhan. Oke, Bu akan jelasin nih proses fotosintesis ya. Nah, diperhatikan. Ini tumbuhan tadi dan lalu nanti ini akar akan mengambil namanya air, akan mengambil namanya zat hara. Oke, dia akan bawa semuanya, bawa diserap oleh akar, dibawa zat-zat semua yang penting dibawa kemana? Dibawa terus ke atas lewat batang, dibawa kemana? Tadi di mana tadi terjadi proses dapurnya makanan? Ke daun. Nah, di daun, nah tadi di daun nanti akan terjadi namanya fotosintesis. Jadi nanti dibantu oleh sinar matahari, ini matahari, dibantu dengan tadi daun klorofil akan terjadi proses masak makanan yang menghasilkan karbohidrat dan oksigen. Oh, Ibu ada yang lupa nih. Nah, dalam proses ini juga dibutuhkan namanya CO2. CO2 itu karbon dioksida, udara kotor. Jadi udara kotor nanti diambil oleh daun, dirubah nanti menjadi oksigen. Oksigen itu adalah udara bersih. Oke, sekali lagi terangin ya di bawah ya. Ini air, zat hara itu zat tumbuhan, dia tumbuh. Oke, dia kok lari dia nih, kecepatan. Ya, dia dibawa oleh akar. Akar akan dibawa oleh akar, naik ke atas ke batang semua, dibawa ke daun. Di daun tadi kan ada mulut daun ya. Mulut daun itu mengambil CO2, udara kotor diambilnya, ditambah dengan bantuan zat klorofil. Apa tadi klorofil? Zat hijau daun, dibantu oleh sinar matahari lalu terjadilah namanya fotosintesis. Setelah fotosintesis dihasilkan namanya karbohidrat dan oksigen. Oke, next. Nah, kalau reaksinya seperti ini tadi air H2O itu air. Oke, jelas ya. Ini dia, H2 itu air. Ini CO2 tadi apa? Karbon. Ini tadi air. Ini karbon dioksida. Atau udara kotor. Nah, nanti ditambah juga zat hara ya. Dibantu oleh sinar matahari. Lalu dibantu lagi dengan klorofil. Klorofil tadi apa? Zat hijau daun ya. Nah, lalu terjadilah namanya fotosintesis. Terhasilkannya inilah karbohidrat dan ini oksigen udara bersih. Makanya kalau siang hari, kalau kita berada di bawah pohon, kita akan merasa segar. Kenapa? Karena si tumbuhan tadi menghasilkan udara segar atau oksigen. Nanti setelah itu karbohidrat yang dihasilkan ini akan dibagi-bagi si tumbuhan tadi, dibaginya ke batang lagi. Nanti kalau ada lebih, itulah yang jadi bunga ataupun jadi buah. Oke, next. Nah, bagian daun tadi kita masih cerita tentang daun ya. Ini dia. Oke, ini disebut dengan tangkai. Ini pelepah-pelepahnya. Ini tulang daun. Oke, tulang daun. Ini helai daunnya. Oke, bentuk daun ini ada di sini. Ada menyirip, melengkung, menjadi sejajar, akhirnya berterangin satu persatu. Nah, ini dia menyirip. Ya, tulang daunnya seperti ini.
Oke, susah ya masukannya. Ini dia ada garis-garis mirip seperti ini. Oke. Nah, menjari dia seperti jari. Nggak mesti 5, ada juga yang lebih dari 5 ya. Oke, ini dia menjari. Lalu ini dia melengkung. Melengkungnya seperti ini. Ya, ini tulang dan tengahnya. Ini melengkung. Ya. Oke. Nah, kemudian ini sejajar. Ini dia sejajar. Dia garis-garis seperti ini. Oke. Next. Yang kedua tadi daun sudah, sekarang batang. Ini dia batang. Nah, batang ini adalah bagian tumbuhan yang berada di atas tanah. Oke, berada di atas tanah ya. Tadi dia tanah itu dan dia ada akar. Oke. Yang fungsi batang itu apa? Menyalurkan mengeluarkan air, zat hara. Nah, tadi fotosintesis tadi mengangkat apa? Air dan zat hara. Dia ambil dari tanah, nanti dibawa oleh batang sampai ke daun. Itu tadi batang tadi. Setelah itu apa? Setelah selesai fotosintesis kan dia karbohidrat. Nah, lalu zat makanan tadi itulah namanya zat makanan. Dibagi lagi ke seluruh tumbuhan. Dibagi-bagi. Jadi nanti kamu akan belajar batang itu punya 2 pembuluh. Pembuluh tapis, pembuluh kayu, pembuluh M dan tapis, kan? Lanjut. Nah, lalu batang itu adalah tempat tumbuhnya daun, bunga dan buah. Oke. Lalu tempat menyimpan cadangan makanan ini pada tumbuhan tertentu ya. Misalnya pada apel, pada tebu, ya kan. Next. Jenis batang juga beda-beda loh. Ada batang berkayu, batang rumput, dan batang basah. Oke, satu persatu kita pelajari. Batang berkayu. Nih, batang berkayu itu punya zat kayu atau disebut dengan kambium, ya. Nah, ini kandungan airnya lebih sedikit. Ini biasanya tumbuhan yang umurnya lama ya, dan dia kuat. Oke. Contohnya pohon jati, pohon mangga, banyak kayak yang dia umur yang lama itu biasanya berumur panjang ya. Pohon beringin itu batang berkayu. Nah, batang rumput itu nggak ada kayunya, memiliki ruas-ruas yang nyata dan berongga dan pada umumnya pendek ya. Contohnya rumput, padi, jagung, tebu, ya kan. Nah, batang basah ini bertekstur lunak, artinya dia lembek dia ya, dan berair. Kenapa? Karena ada banyak air dan ada banyak udara. Oke. Contohnya bayam, misalnya ya, pohon kacang, pohon pisang, ya kan, kangkung, ya kan. Next. Bagian ketiga itu akar. Akar adalah bagian tumbuhan dan biasanya, walaupun ada beberapa yang tidak ya, berada di dalam tanah. Artinya, Bu, berarti ada akar di dalam tanah? Ada. Nanti kita akan lihat, oke? Tapi biasanya dia ada di dalam tanah. Oke? Bentuk akar pada tumbuhan sebagian besar runcing. Kenapa? Runcing di ujungnya. Karena bentuk runcing itulah yang akan membuat tanah itu bisa akar itu bisa menembus tanah, ya kan? Ngapain tadi dia menembus tanah? Untuk bisa mencari air dan zat hara. Yang berguna untuk apa? Fotosintesis, Bu. Iya, bagus sekali. Oke. Fungsi akar menyerap air dan zat hara dari dalam tanah, kemudian menguatkan berdirinya tumbuhan, lalu menyimpan cadangan makanan. Oke, next. Ini struktur akar secara umum. Oke, ini bagian-bagian akar ya. Ini dari paling ujung ini tadi, ini ujung akar tadi yang harus runcing tadi. Oke, ini ada rambut-rambut akar yang halus-halus. Lalu ini cabang-cabangnya. Oke, ini yang besarnya batang atau pangkal akar secara umumnya. Nah, jenis akar ada 2. Secara umum jenis akar ada 2. Akar tunggang, akar serabut. Oke, mari kita perhatikan struktur akar tunggang. Ini dia akar tunggang. Dia ada akar besarnya, lalu ada akar kecil-kecilnya. Oke, akar akar yang besarnya ini disebut akar primer. Dia besar dia. Itulah yang kuat. Tadi akar tunggang itu biasanya dia pada tanaman yang berumur lama, dia besar ya kan. Kemudian
akar yang cabang-cabangnya ini, disebut dengan akar sekunder. Oke. Kemudian yang halus-halusnya disebut dengan rambut akar. Paling ujungnya, ini disebut ujung akar. Nah, kalau pada akar serabut dia tidak ada akar primer, semuanya kecil-kecil dia, artinya lebih halus daripada akar tunggang. Oke, next akar serabut. Kita mulai akar serabut. Akar serabut itu dimiliki oleh tumbuhan berkeping satu atau monokotil. Ya. Akar serabut berbentuk seperti serabut yang kecil-kecil, jadi dia nggak kuat ya, jadi gampang sekali mencabutnya. Contoh tanaman padi, jagung, ya kan. Nah, akar tunggang tadi seperti yang lebih jelasin, dia lebih kuat ya. Kenapa? Karena ada akar primernya tadi. Itu pada umumnya biji berkeping dua atau dikotil. Mono itu dua ya, satu, mono satu, di itu dua, makanya monokotil berkeping satu, dikotil berkeping dua. Oke. Nah, akar tunggang terdiri atas satu akar besar tadi, satu akar besarnya akar primer. Oke. Akar lainnya itu cabang-cabangnya itu disebut dengan akar sekunder. Oke, tambah pintaran itu semuanya. Oke, contohnya mangga, jambu, ya kan, tumbuhan berkayu juga gitu ya. Nah, contoh tanaman akar serabut nih dia. Ada pohon kelapa, pinang. Nah, contoh tanaman akar tunggang nih dia. Walaupun masih banyak lagi ya. Oke, lanjut. Tapi tidak selamanya yang usia panjang tadi dia berakar tunggang ya. Contoh ini tadi putri malu. Putri malu itu walaupun tidak bertahun usianya, tapi dia termasuk memiliki akar tunggang. Oke. Next, jenis akar lainnya. Ada juga tadi kayak begini. Nah, ini akar tunjang. Beda dengan tunggang tadi ya. Ini dia. Dia ngapain ya? Supaya ini kan di air. Kalau terlalu banyak air kan tumbuhan juga bisa mati ya. Jadi dia butuh menopang karena tanahnya juga nggak kuat ya. Karena dia basah terus. Nah, akar tunjang berfungsi sebagai penahan. Penahan apa? Penahan tumbuhan. Agar ngapain? Agar tidak roboh. Ini contohnya akar bakau, akar pandan. Karena dia tumbuh di tanah yang lembek ya. Lanjut akar gantung. Nah, ini tadi tidak dan tanah, bergantungan ya kan. Oke, akar gantung atau sering disebut akar udara. Ini berfungsi mengambil uap air dari udara. Contohnya pohon beringin. Berhubungan dengan materi kita sebelumnya ya, tentang pohon beringin yang ada akar gantungnya. Oke. Terus next, akar nafas. Ini dia ada tumbuh-tumbuh seperti itu bukan batang tapi akar. Oke. Nah, akar nafas berfungsi untuk bernafas dan mengeluarkan zat tertentu seperti garam. Ini pada jenis pohon bakau tertentu ya, jenis api-api. Tadi kan pohon bakau yang tadi kita lihat ya itu memiliki akar tunjang ya, bertahan. Kemudian akar pelekat. Akar pelekat itu nih dia seperti daun sirih nih ya. Ini berfungsi untuk menempel pada kayu, tembok atau tumbuhan lain. Nah, ini biasanya pada pohon menjalar atau memanjat ya. Oke, next, bunga. Tempat bunga disebut sebagai alat perkembangbiakan. Jadi tumbuhan juga berkembang biak ya, bukan hanya pada hewan. Kenapa? Karena terdapat alat-alat reproduksi, ada reproduksi jantan, betina. Oke. Nah, bunga dianggap sebagai pucuk atau ujung batang yang termodifikasi sehingga bunga merupakan hasil modifikasi dari daun. Nah, bunga hanya muncul pada saat tertentu, artinya gini, enggak terus ada bunganya, ya kan? Zaman sekarang lagi lagi booming ya, tanam bunga ya kan? Nah, ini struktur bunga secara umum ini dia. Dari nomor 1 nih mana? Nih kepala putih. Ini bagian putih ya. Kepala putih, ada tangkainya, lalu ada dasar putih ini. Ini putih inilah disebut dengan kelamin betina. Alat kelamin
betina pada tumbuhan. Oke. Nah, kalau nomor 4 ini ada kepala sari, ini kepala sari, ada tangkai sari. Nah, benang sari ini dia kelamin jantan. Itulah tadi dikatakan tumbuhan adalah alat perkembang biakan. Kenapa? Karena di bunga inilah bunga adalah alat perkembang biakan. Di bunga inilah terjadi perkembang biakan pada tumbuhan atau yang disebut dengan penyerbukan. Oke. Lalu ini mahkota. Mahkota ini yang berwarna-warni, yang buat cantik, ya kan? Terus kok jadi lari dia. Oke. Yang ke-6 ini kelopak. Yang hijau ini untuk menahan supaya bunganya tidak tidak rontok, tidak lepas-lepas. Lalu 8 ini bakal biji. Ini untuk menjadi akhirnya jadi biji. Lalu ini tangkai bunga. Oke. Nanti kamu gambar yang bagus ya. Bagus bagi struktur dari bunga ini. Oke, nah ini tadi kelopak bunga itu bagian yang paling luar. Biasanya berwarna hijau, ya kan? Mahkota bunga yang tadi ini berada dalam kelopak, dia punya warna beraneka ragam. Kenapa? Untuk menarik perhatian serangga, membantu penyerbukan. Apa tadi penyerbukan? Penyerbukan itu proses perkembangan pada tumbuhan. Makanya penyerbukan itu adalah jatuhnya serbuk sari di atas kepala putik. Tadi benang sari sari tadi ada benang sari tadi alat kelamin jantan, putik tadi alat kelamin betina. Oke, nah ini tadi benang sari adalah alat kelamin jantan yang terdiri dari tangkai sari dan kepala sari. Oke, lalu putik adalah alat kelamin betina, udah berangin tadi ya. Terus paling bawah adalah dasar dan tangkai bunga sebagai tempat kedudukan bunga. Oke, next. Nah, berdasarkan jenisnya, bunga dibagi dua, bunga lengkap dan tidak lengkap. Kalau bunga lengkap tadi yang kita lihat, lengkap dan semuanya, ada mahkotanya, ada kelopaknya, ada putiknya, ada benang sari. Lalu yang tidak lengkap, dia nggak punya salah satunya. Oke, jadi makanya bilang tadi tidak semuanya punya tuh. Tapi kalau punya semuanya, itulah disebut dengan bunga lengkap. Nah, berdasarkan benang sari dan putiknya, tapi ada juga nih yang tadi bunga sempurna tuh punya benang sari dan punya putik. Artinya dalam satu bunga ada benang sari, ada putik. Jadi dalam satu bunga itu ada kelamin jantan, ada kelamin betina. Tapi kalau bunga tidak sempurna, dia hanya punya satu. Bisa aja bunga jantan aja atau bunga betina saja. Oke. Next, bagian terakhir adalah buah dan biji. Wah, enak nih. Oke. Nah, bagian buah merupakan bagian tumbuhan yang berfungsi melindungi biji. Buah ada yang berdaging, contohnya mangga, apel, ya kan? Ini kan? Oke. Buah terdiri daging, buah dan biji. Kemudian biji merupakan hasil pembuahan, pembuahan ya, yang terjadi akibat penyerbukan. Oke. Nah, jika biji ditanam akan jadi tanaman baru. Ini dia. Ini daging buah ini yang kita makan. Lalu ini bijinya. Oke. Ini tangkainya. Dan biji ini kalau kita tanam akan jadi tanaman baru. Oke. Udah di sini ya. Biji itu ada berkeping satu, berkeping dua. Oke, habis. Sekarang tugas. Tugas yang pertama, cari 10 lembar daun. Tapi jangan mau sejauh-jauh ya, sekeliling saja. Mau saya besar-besar sekali juga, kecil-kecil aja. Oke. Supaya apa? Supaya bisa kamu tempel. 10 lembar daun berbeda, misalnya daun mangga, dan apalagi, atau rumput, kan daun juga kan. Kamu ambil selembar saja dari setiap jenis itu, tempel di HPS atau double folio. Bebas HPS-nya ukuran apa, double folio juga boleh. Terus kamu tempel misalnya nama tumbuhannya. Nomor 1 kamu tempel misalnya itu adalah daun mangga ya. Itu kamu tempel, terus kasih nama daun mangga. Nah, kamu lihat tulang daunnya berbentuk apa tadi? Apakah menyirip, menjari, apalagi sejajar atau melengkung, ya kan? Terus yang kedua, misalnya kamu ambil lagi
daun apa ya, daun pepaya ya kan, kamu lihat dibikin namanya, dibuat jenis tulang. Nggak usah dijelaskan panjang-panjang, cukup nama daun tersebut dan jenis tulang daunnya, hanya itu. Nah setelah itu kamu foto, kamu upload ke latihan IPA 10. Tapi ingat, kertas HPS dan double folio-nya dikumpul minggu depan saat pengumpulan tugas, supaya ada bukti ya kalau kamu yang mengerjakan. Oke, next, tugas yang kedua. Nah, ambil sebuah tanaman, bebas ya, tapi tidak usah terlalu besar, boleh bunga-bungaan. Nah, terus kamu saat menanam di pot. Tapi sebelum kamu tanam, kamu videokan dulu. Kamu ambil tanaman tersebut, kamu sebutkan nama tanamannya bebas ya. Lalu kamu sebutkan bagian-bagiannya, mana akarnya, mana batangnya. Terus kamu lihat kalau tulang daunnya itu bentuk apa, ya kan? Kalau ada bunganya, sebutkan bunganya. Kalau ada dia buahnya, boleh juga kamu sebutin ya kan. Jadi kalau nggak terlalu besar, itu video kamu menjelaskan bagian-bagian tumbuhan. Nah itu kalau yang video tadi kamu uploadnya ke latihan IPA 11 yang bagian video. Oke? Ya, di video. Untuk yang video khusus upload di bagian video. Lalu tumbuhan tadi kamu tanam. Kalau di waktu proses menanam cukup kamu foto saja. Foto mulai dari kamu, jangan cuma satu foto ya, beberapa foto. Tandanya memang proses kamu proses kamu menanam tanaman tersebut. Kasih nomor ya. Misalnya pertama kamu waktu ambil, lalu misalnya atau menyiapkan potnya nomor 1, lalu masukkan tanamannya nomor 2, lalu masukkan tanahnya nomor 3. Oke, baru disiram nomor 4. Boleh kasih nomor. Jadi artinya tidak semua satu foto, ada beberapa foto, nanti ibu akan gabungkan urutan-urutannya. Oke. Nah untuk yang itu uploadnya di latihan IPA yang bagian foto. Oke. Baik, ibu rasa itu saja kamu sudah paham. Ini bisa kamu kerjakan. Oke, bye bye, sampai ketemu lagi.